ib tsoom phooj ywg, tag kis no nag los los es ib sawv lig lig os, ua tsis yog nag los no no ces, tab sis tam no ces hnub twb ziab pob tw taag lauj. Kuv tug tub wb os, tub hom ib yam. Sawv ib moog ncig teb chaws, ib sawv ib moog tom tas tog tsev nyab, ua sawv puag puag ib moog na. Ua yus, hu yus, pw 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 ib hmos kaj ntug laus li no. Tam no twb yog tsawg moos ne, ces kuv saib yog 7 moos 2, 7 moos nkaus na. Lub hnub twb tawm na yom, tub yom. Ua yus, thaub quaj na, kuv tub ces ua ntxim ntxim hlub heev, nej saib puas ntxim hlub na. Kuv yog Deev Hawj na, kuv tub xyoo no tsis yog tau ib xyoos, nyuam qhuav tau li 4 lub hlis no xwb na yom. Tsis tau tau 4 lub hlis ka, tshuav li plaub tsib hnub thiaj mam tau 4 lub hlis na. Los plaub lub hlis ntau, los peb lub hlis ntau, tshuav li plaub tsib hnub thiaj mam los plaub lub hlis. Ua txom nyem tiag tiag li na ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua tus. Yus lub neej ces tsis muaj niam tsis muaj txiv thiab na yom, ces los nyob lawv hauv mus li no ces nyob ib ntu tso mam li nrhiav tsev nyob na yom. Ub, tu siab kawg nkaus. Nej saib, lub ntuj tos pem no ces ho kaj kaj tiam sis los tso ntawm no rau saum ntuj no ces ho dub dub li no thiab. Xyov yog li cas hnub no lub ntuj no thiaj los mus zoo li no na. Qhov tshav ces kuj tshav tab sis qhov chaw kuv nyob ntawm no ces ho dub nciab thiab nws ho tsaus ntuj, nws los nas thiab no yom. Lub caij no ces twb yog lub caij no twb los liam txog lub tsiab peb caug no yom. Tuav npua ruaj ruaj na, tsis poob na. Tam no ces lawv ib lub nkuaj npua. Ub, kuv lub tsheb ces ces tau ob peb xyoos plaub tsib xyoos no ces tuav tag lam xwb na. Kuv qhov chaw nyob ces zoo li no xwb os. Ub, yus lam nyob li no, lam tshaj plaws na. Phooj ywg, ntxov paub tias, ub, zaj hauv dej, nej puas pom? Ua zog, tag kis sawv ntxov no ho nyias tawm tog tsev xwb twb pom duab zaj tshav ntuj lawm na, ci ntua xwb ntag. Yog na tshav ntuj nag lug li. Leej tsawg thoj. Ua neej nrog cov laus tsis haum ces yus tus kheej los tes taw ua dag ua num ces yus ua lawv tsis tau nkawd ces yus kuj nrog lawv nyob tsis tau thiab. Zoo yam thaum hluas mas yog tias lawv cem no mas khiav mus ua zog khiav mus rau qhov twg mas kuj tag. Tiam sis tias yog tias lub neej no muaj poj niam tag ces luag cem ces yog tias li tsis khiav thiab ces tsis tshuav yus tej poj niam me nyuam thiab. Ntxov paub thaud txhob tau yuav poj niam na yom. Ub, cas kuv tus tub ntuav tag li lawm. Kuv so. Thaum twg koj txiv ntuav no no tub. Ub, hnub no mas tshav ntuj zoo kawg yom. Tej zaum kuv xav tias hnub no ces peb, tam sim no ces peb los ntsib li no ib pliag tias yog tias muaj dab tsi no los kuv mam li rov thaij dua peb sawv daws saib. Saib ib pliag no kuv tus poj niam ib mus dab tsi ces ib mam thaij rau sawv daws saib na yom. Hais yus, me tub hais lus nyob zoo, hello, thank you no rau lawv na, bye bye, UK. Nag los lawm, los tsev os.